huet déi Klierfer Sektioun mech invitéiert, fir mir ze weisen, wéi schéin hir Gemeng ass. Also mir sinn hei zu Klierf virum Schlass. Wann een Klierf erafiert vu Reiler erof op an den Zentrum eran, dann huet een direkt eng ganz schéi Vue, wou een dann uewen op der Kopp d'Abtei gesäit, d'Kierch e bësse méi déif an dann hei d'Schlass. D'Schlass ass e ganz historesche Site, deen ass entstan sou ëm 1200. Eppes Eenzegaarteges hei zu Klierf, dat ass d'Ausstellung Family of Man. Dat ass eng Ausstellung, déi an de fofzeger Joere vum Edward Steichen, engem amerikanesche Fotograf, deen hei zu Lëtzebuerg op d'Welt kommen ass, zesummegestallt ginn ass. Dat sinn eng 500 Fotoen an deen, där doheem ass lo hei zu Klierf am Schlass. Déi Ausstellung ass méi wéi eng Ausstellung, et ass e Message, et ass e Friddensmessage an et ass e Message vun der Gläichbehandlung vun de Mënschen. Also eppes ganz Wäertvolles, virun allem an haiteger Zäit. Mir sinn hei zu Ieselbuer um Golf. Ieselbuer läit ongeféier op 500 Meter Héicht an de Golf vu Klierf ass sécherlech landschaftlech dee schéinste Golf vu Lëtzebuerg. Mee en ass net nëmme landschaftlech schéin, en ass awer och vum Sport hier ganz usprochsvoll, well et geet ganz oft hei de Bierg op an de Bierg of. Mee wann een dann awer hei déi Vue hei huet, wou ee praktesch bis op Hengescht, op Heiderscheid gesäit, dann ass een, wann een ukënnt, dann ass een D'Middegkeet schnell fort. Besonnesch däerf een net vergiessen, mir hunn hei nieft dem Golf selwer, wat en 18 Lach Golf ass, hu mer natierlech och eng ganz schéin Terrass an e ganz gutt Brasserie, Restaurant, dee beim Golf dobäi ass. A wann een da moies fréi d'Chance huet en Zëmmer ze kréien hei am Hotel mat der Vue op de Golf, dann ass den Dag scho bal gerett. Jo, also den Touristcenter Klierf, dat ass virun 30 Joer ass dat lassgaangen mam Zweck a mam Zil fir touristesch Aktivitéiten an och kulturell Aktivitéiten ze kréien. Een Deel dovun ass hei d'Robbesscheier, dat heescht dat ass ganz kleng ugaangen, wéi eng Scheier renovéiert ginn ass an haut ass dat een Naturerliefniszentrum op 6 Hektar mat engem groussen Déierepark. Mir hunn och déi Schaffpäerd, dat ass esou d'Aushängeschëld. An am Fong, dee Site ass geduecht, fir einfach alles, wat mat Natur ze dinn huet, fir de Leit dat méi no ze bréngen. Dat heescht, e ganz Koup Aktivitéiten do erëm. Net nëmmen eleng, dass een hei ka schlofen, mä hei d'Robbescheier, den Touristcenter invitéiert d'Leit, fir mat de Familljen heihinner ze kommen. An da kënnen déi sech e Programm eraussichen, wou se dann e ganzen Dag oder zwee Deeg kënne verbréngen. Ech wëll awer och nach drunhaken, dass mer net, dass mer hei den, an der Robbescheier, dass mer, do hu mer vun den Ateliere geschwat, mä ech géif den hei den Här Zeches froen, wéi hien d'Saach géif gesinn, wéi ass dat organiséiert, wéi kënnen d'Familljen dann och hei e ganzen Dag verbréngen oder eventuell och zwee Deeg verbréngen. Jo, also mir hunn eng Panoplie, wat ee ka maachen. Mir hunn och esou Packagen ausgeschafft, déi fënnt een och um lft.lu. Op robbescheier.lu fënnt een dat natierlech och alles. Dat heescht, dat ka sinn, datt een zum Beispill owes ukënnt, dann ësst een hei, et schléift een hei, dann huet een den Dag drop huet ee moies Aktivitéiten, et ësst een erëm mëttes hei an och nomëttes sinn nach erëm Aktivitéiten. Also déi Deeg kann ee sech ganz einfach zesummestellen. Also mir hunn genuch Aktivitéite fir zwee Deeg hei ze verbréngen. Een, dee méi laang wëll bleiwen, dee kann dann och nach trëppele goen, dee kann op Klierf an d'Family of Man goen. Dat heescht, dat ass e ganze Koup, wat een hei. Hei uewe ka maachen. A wéi der geséckt, hei uawen am Éislek ha mir d'Natur pur. An d'Natur pur entsprécht am Fong gehollt lo, wat der hei am Hannergrond geséckt, vill Bësch. Mat vill Bësch ass verbonnen spadséiere gon. A mir leien hei an dem Naturpark an den Naturpark bitt un, fir vill spadséieren ze goen. Dat ass eis Naturroute 1 an 2. An dann natierlech Durich eise Syndicat ha mir ganz vill Wanderrouten, déi ebenfalls hei an der Gemeng Cliärref leien. Sou, dat war et dann hei vu Klierf a fir d'nächst ginn ech iech Rendez-vous an der Ëlwenter Gemeng.